Sal brum brum no tomung hamya rokno kasuna bagwi ahoijak rwrwk, aswkno tomung hamya swrwng rai rwrwk Tiprasa bosong lukurok. Sal brum brum no kothoma kasai phaio tomung hamya, halok chaya, raida hamya, hai khe ba kephek manwi chamani obotwi kothoma. Obotwi kheno tei bwswk kothoma nuknani tongkho, tei bwswk kothoma sajaknani tongkho. Saya siring siring tongkhe bo dopha hoda jotono komorwi thanai. Sakhe bo obo hai simi da phunukna rwng, hai khe ba sa kothoma channel rok, hai khe ba social media ni bisingtwi. Abotwi rokno kwbangma kok swngmung sijak tei nukjak intellectual hwnwi sak sakno uansuknai rokni bwkhaktwi. Tei babaisa tomung se hasteni Tiprasarok aswkno sijak nukjak saimanjak hwnkhe tamni bagwi raida chaya, halok sitra, tomung sitra abotwio thangwi tong, abo bo haino swngmung kotor achaijak. Obotwi kheno kaijak chwla bai kaijak bwrwi, hai khe ba kaijak chwla bai kaijakya bwrwi sikli tomung sitra tongmani patimung sal brum brumni tabuk kothoma se wngwi tongsio. Obotwi kheno kaisa kothoma kasai phaikha, nukhungni hamjwkno satokmani. Bwsai tei khoroksa bwrwi bai halok sitra tongnani bagwi bihikno butok khlaio, bwtharna naio. Obotwino kothoma kasai phaikha. O koktwma wngkha bukhuk Chumi Tani, bo Khowai Kalyanpur Odinno kamini Bipul Debbarma bai kaijakmani. Phiyaba kaijagwi bohogo chwrai ok chuphuruni simino bongni nukhungo kese kere wngwi phaikha tei khoroksa bwrwino twinai. Hik saini halok kwrwikha, bihikno butok khlaikha, butok khlaimani yagulo satokha, nokni ongkhor thani hwnwi satokha, pitokha. Obotwino bwrwini bwkhaktwi koksilsamung. Bwsai Bipul Debbarmani thung hamya tomung sitra tomung rokno khuprai sakha bihik Sumita Debbarma tei bwkrajwk. Saboni sa, saboni saya tabuk lukurokno bichar khaithwng. Dopha hoda biyang tong halogo thana nai tong abo lukurokni yagono. Ang tini ani bwsai, ang bwrwi kubuni bwrwi bai choliwi, wngkha kok sawi choliwi thangwi yakomani bagwi ang tini oro kana nangkha. Hwnkha khe bo tini salsa ya, sob somoi se atwi khe wngwi tongo. Bo togo khaiwi kubuni bwrwi bai kok sao, ako khaiwi nogo hati bo chariya, nogo thubo thuya kaiwi phonto tongo. Hwnkhe ang onek bar bono naikha, ani bwsa bohogo tongphuru ni simi ang bo onek bar bini sobab no nai naikha. Tobo se wngya, hoda, hoda hamno, hoda hamno hinwi ang bujak tokjagwi phonto tong naikha. Hoda hamno, hoda hamno hinwi. Hati phonto charijakya, ang tophano ang nijino kamai khaiwi ang hati phonto chakha. Bo tophon si bino sobab no sariya, tophon si wngkoya. Hwnkha hwnkhe bo atwi khe mangsi buo togo wngwi tongo hwnkha hwnkhe ang khe tei bwtwi khe songsar khai chai thang mansi na ba. Ang tangna phansi ang tangwi si maliya, ang bwsa porna phansi ang porirwi si maliya. Ani bwsani fees phonto riya bo. Bwsani wngko phonto kun phan khaya. Nini chwla le o bwrwi bai je nwng je bwrwi bai kubulaio kok salai hinwi khnama le, bwswk rok balok khana? Bo bai khe 2 bosor wngkha bo ang khnamani, 2 bosor choli kha bo kok salaimani wngmani. Hwnkhe tophano ang khe khobor khe khnaya, ang ekdin salsa bini yago mobile nukha. Bini yago mobile nukha, ang bono swngkha, "O mobile boroni phai?" hinwi. Hwnkhe bo saya. Hwnkhe o mobile boroni phai hinwi swngwi ar dini simi walai kaisa wngkha. Walai kaisa wngwi yakowi ulo khai bo salsa khai bwrwini aro thangwi tongwi kha. Hwnkhe thangwi tongwi o hinwi ang ani ama babu songno phone khai hoka nogo phaiya. O twi di nongkhormani nogo phaiya, 2 din kai tongkha nogo phaiya. Hinwi ang ani ama babu songno rihingkha. Ani ama babu song phaiwi yakowi bujokha, parani borok masa mangnwino rihinwi bujokha. Tamo twi wng, tamo nogo mai chaya, tamo nogo thuya hinwi phonto bujokha. Hwnkhe atwi khe bujogwi yakowi milirwi kwlang thangkha. Hwnkhe tophon se bino sobab sariyan sariya. Teibo se aphuru khe teibo se video calling khai phunugo, teibo se kok sai phunugo, hor kuthuk kuthuk kok sai phunugo, atwi khe phunugo. Hwnkhe ang tophano soijok khaiwi tikiwi tongkha, tophano kun phan saya karwi soijok khaiwi atwi khe mang tongkha. Olo khai bo khangkhano wak tunwi na hino. Hwnkhe boro tunwi nani wak hinwi hwnkha bo saya. Ang je ja phan tunwi yano hinwi sakha. Nwng bwrwi naro da tunwi na nai hinwi swngkha. Hwnkhe khangkhano phut phut wngo. Hwnkhe a dino khai bulaimani toklaimani dino khai wak ma tunwi yani bo atwi wngo. Wak ma tunwi ya hinwi ano khangkhano wak tunwi nani hinwi sa. Hwnkhe ang tunwi ya. Ang aswk kosto khai rimani, aswk kosto khai pusimani. Tak tor yakoi bai yako bai khai nwng buino tunui rina hai da, ang khe aswk kosto khai pusiui. Tunui ya hinui saka ang. Gai atwi hinui sauma se ano bisna o rokoi tongmani khakala bo lathi ri rio. Hingke ang hai phano tophano kun saliya. Hingke kun saliya wngwi ulo khe siring khai tongkha. Hingke siring khai tongkha, ulo khe sarigo khai bo thwi baja manle tohon je abo thamchi paiya bini. Wak ma tuni yan thamchi paiya. Abo se je burum baram bachaui ano bu. Ulo buma le doga rok tanchik baikha ano busani buwi thamchi paiya wngba le doga rok tanchik baikha, ako baikha. Khamkhano oro manwi toni kha, hwnkhe soksa si khina phu. O nogo manwi toni kha, hwnkhe tin sarik ni bisingno o manwi norbaina nangnai. Je jaga phano twlang tonwi di, yakhai soksa si khibainai, atwi hinwi hino. Khwnamani je bo mobile rok bai video calling khe kok sama rok nini thani proof de tongo, o bwrwi ni photo rok de tong nini thani o? Tongo, photo rok jotono tongo. A bwrwi ni photo bo tongo, hwnkha hwnkhe borok ekdin salsa kok sai tongmani video calling bo tongo, wngkha recording tongo. Borok kok sai tongmani. Hingke tabuk, Hingka hingke aro chwng bulaiwi toklaiwi wngkoi tongwi bo ani bwkrajwk song phaikha, borok khwnaui phaikha. Phaima se borok mana khai thikno khaikha, mana khai phano bong bukhugo khamkhano oro toniya ongkhor thani je ja phano ongkhor thani atwi mangsi hin sao. Bo ano narwknani khobor khai se si saya bong bukhuk pos pekho laiya. Ani bwsai bo ano narwkna khobor khai se si saya. Hangkhano ongkhor thani, ongkhor thani mangsi sao. O, hingke nini uansukmung le bo para rokni hinwi kha khai o bwrwi je kok samani kisa idea sima rok tong? Ani idea khai Ambasani hinwi kisa khwnao, hingka hingke jaga khai ta aswk thitena sai manya, tobo Ambasani hinwi khwnao, hingke bwrwini photo rok akorok jotono tongo, hingka hingke a bwrwino jesa phano nugwi tongkha, hwnkhe a chwla bai bwrwino jesa phano nugwi tongkha, hwnkhe ani number o phone khai di, jotono no ang sajabao. Hwnkha hwnkhe bui togwi atwi khe toni photo da, ang khe aro tang khe tongnai no, atwi khe bujak tongjagwi ang khe aro. Yak rogo, talka rogo, jotono bujak bai. Ang aro chomna sai tongnai. Ani bwkrajwk bwkrajwkno bo ang saka, kabui phone to saka. Ani bwsaino phone to saka. Kabui phone to saka. Tabanji kebo chi wngkok kaya, ang aro tai bati khe tongsinai no. Bini ta waisa ya, onek bar si atwi wng tongo, onek bar si bo ano buo tobo kaiwi. Ta waisa buma ya bini bo. Nini bwsa le khorok bwswk tong? Ani bwsa masa tongo, bwrwi bwsa, bo KG 2 o pori tongo. Bini school fees bo to rijakya. Ang school fees rinani hinwi sakha, bini school fees bo to rijakya. Hinkhe, nini bwsani para khe bo jaga? Koilapur, Odoniya o. Odoniya o? Oh. Hinkhe nini nwkrajwk song khe tamo hin tabuk? Ani bwkrajwk song khali saka hwnkhe ano oro toni ma, ano toni ya je je phan tang tongwi bai de atwi ma si pepala o borok tei kunu si pepala ya bo bwsla no bujok no phan si naiya khali khe oro toni ma mang si sao. Bongni nukhungo jwngjal mane ang bo siya ha ka bini buma thangwi ano saikha, "Kaki, nini nusuk chong mwtwi mwtwi wnglai tong phung. Kisa mas ma thanani logi o," hwnkhe ang thangjaka. Thangnai male omono bo thangwi kabui tongma nugui o. Hwnkhe nana ano bwkha o bwkha hinwi phunugo. Hwnkha khe nini sai biyang thang, ma biyang jang thangkha saimaya. Nogo thangwi naimala bachai se maya bo. Hwnkhe nogo thangnai ma nok doga kutha nok tongmani, doga khungnwi tongmani, doga kutha khungnwi tanjak doga pali. Hwnkhe latha bo se kotor kotor berajak gana o. Hwnkhe khe mo latha rok bai de bukha hinwi nono hinwi swngmani kabu bo. Khali kabu. Hwnkhe khe bwsaino bo ang sigang bo waisa thangkha. Sigang thangphuru bwsaino bujuk kobokha. Dadu nwngno tangma amtwi wngtrwng. Nwng aswk borok kaham ya nwng atwi wngtrwng tong. Buini kok ta khwnadi. Songsarno kaham khe choli tongdi norok. Tabuk nini bwsa bo masa wngkha. A bwsa masa twi a bwsa masa no se tabuk bwrwi borok ba. Wansa rok khe bwrwi bwsa achai khe se rang puisa bank o dang phu. Hwnkhe chini borok ta aswk tong maya. Nwng bo tobo kaham khe choli di. Masa hi ang thwi khe thwi paso mano. Jail khe jail phang khati mano. Ang kokoi khe kokoi se kokoi, beka khe beka se ang hinwi bo sao aphuru bo. Hwnkhe teisa thangphuru waisa thangkhe bo aphuru bo so lala liling bui khiklaijak ta. O je bujaknai bwrwini le nini tamo kwlai? Abo khai o ani darani busuk hwnkha khe ani busuk kwlai kha. Oh. Chwla khe bo kamini o chwla le? A chwla de. Chwla khai ko ayang koni ta, ang basa bumorok thikana khe pok pok thango. Koilanpur ni. Koilanpur ayang bisingni ta. Dausura hinwi hin ta. Dausura. Dausura. Oh. Abo Dausura bo hino. Borok kaijakma le bwswk rok kakha, bisi bwswk? Kaijakma baluk khana bole. Tak bai khe 8 bosor. 8 bosor se kakha bole. 8 bosor kakha. Nini sinimung khe? Ani bumung da? Ani bumung khe Sobita Debbarma. Ani tongkwchar lukurokno ang koijao. Borokno chwla bai bwrwi bai malai phai malai thangkhai. Chwngno number o phone khaidi. O chwngbo hino. Agini kokno pogwi haino hai mililai tongthun hinwi omo number o phone khaidi hinwi nukha hwnkhe bono. Swrangchati News and Entertainment Channel tubui phaikha Shorod Porikroma eba Osha Beraimung, powered by Kathi Junction, chini hospitality partner, tei Swarna Kamal Jewellers, Krishna Diamonds, chini jewellery partners, co-sponsored khaikha My Chhota School, run by Maple Foundation, tei Arigyo, the complete homeo health solution. Swrangchati News and Entertainment Channel নিবেদন করছে শরৎ পরিক্রমা, powered by Kanthi junction, আমাদের আতিথেয়তা পার্টনার, এবং স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, কৃষ্ণা ডায়মন্ডস, আমাদের jewellery partners, co-sponsored by My Chhota School, run by Maple Foundation, এবং আরোগ্য, the complete homeo health solution. Kanthi junction, আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং নন ভেজ, কাঠি রোল, রুমালি রোল, সুরমা রোল, বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান। ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে। আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন, নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল, বিজয় কুমার চৌমুহনী, আগরতলা, ওয়েস্ট ত্রিপুরা। আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে। My Chhota School, run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also, renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice. Indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjaban, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliwano manthogo. Mung Arogya, the complete homeo health solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya, the complete homeo health solution no. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya, the complete homeo health solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan, Arupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.